Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat nang nangarunakin ni auntie nga Erling dito Australia ag birthday ita nga aldaw ket daytoy ta request mo auntie. Happy birthday. Dita din na awan nagbasula kay naramit kumetami na pagragsakan ngimanyan insubad mo sinaktam laeng to'y puso di mo inilala na pudno nga ayat ko karim ka niya inka tinalikudan martir a puso na ikalan anya pa'y ti serserbina nasamit alangan-langan ta awan na mo anagapasulat ken ka di taden na awan nagpasulat kay naraming kumetami na paglagsakam ngimanyan insubad mo sinaktam laeng to'y puso di mo inilala na pudno nga ayat ko karim ka niya inka tinalikudan martir a puso na ikalan anya pa'y ti serserbina nasamit alangan-langan ta awan na mo anagabasulat ken ka di ta sikat ng berdi ng waswas ken niyayat pananggil kay kadagi di harapan anya iti handam ante Erling paporwak ka kadina awan nagpasula kay naraming kumetami na pagsagsakan ngimanyan insubad mo sinaktam laeng to'y puso di mo inilala na pudno nga ayat ko karim ka niya inka tinalikudan martir a puso na ikalan anya
serserbina nasamit anangan-langit na awan na mo anagabasulat ka dita dana mawan nagpasulat sikat ng berdi ng waswas kiniyayat tanang giltay kadagi diya na paa dita benam wanak pesulat sikat ng berdi ng waswas kiniyayat tanang tiltay kadagi diya na paa dita danang awan nagpasulat kita